mayambu ahanamuktada ikok nonna taram nokjari hauji amuk tabirasi ekhona pajarak porida Leplakho Emangsida adisuba tangka nanaubina romibu unasi harakku matamda mahak harawana khamthengle numidang chupa maromi tumthaba yade nanaubigidama wakhal kaya kaya khalle hayeng aiga magu unaba taragadi aina mungonda kari haigani mana wari sarakku matamdana aina kari khungudoriba aina mabu nuksi haibado mana yare harakadar bijala as ai lipam khangdida asumna masa matomda haraubu nungaibu wakhal kaya ama khalle amukshu magi masada chingna bhaudaba natte aibu manu una sikoribase aingona ngalagana aina kari khumba asumna sum khalle tumthabadi yam yadre nungalamdai matamgi bigup kharadani mana tumthariba nongalagle tumba hek yawrakpaga magi haraubu maithongdu ubu matamda mamana hangi ngasidi icha romi se wakhal ama tawi ko kri dorege nangbo romina nokpetona khume khangde de ima ngasidi yahuga se yamna nganingi yungi thabaka su tawningi mamana ma haire numit kyani gi thabakno nanga tawdur sibo masan pisu tum horakle masan pina ma haire akhoi tamosi ngasidi yausham ngalle thabak shawna phai ko romina makhume ngasida natte isan matungdadi thabak khara faragadabane masagi wahaju tab matamda mamado yamna harau jarame mamana makhatan hairame nang thabak singdulu silmulораga nangena koido khara sangmalle phajana kaktho adugana samdusu khara tena thamo romina makhumle as yare be ima ailo na tutrake ke dorage aishu gyan tab horaglabane isan aigi phirol amani de sobiyo ai hore nuthil thaba masakadaba leiba pasanu pin khume tamona adumna gyan tagada boradi phirondo ai nana nana sobige adu dinate yu mukhalakani gaja mukhalakani nangna ngawra ngawra lakku matamda imaga aigadi leibiya de khangra romina khume as kuitha ngalanuba ai gyan tarlabne haredana asumna mama masa makhoi nungai bori kaya masake nungthingi matam jarakle haina kibega matungina nungthingi pungani makai hum tarak padaida nanaubi amadi mak mama nabina romi bungairame mafam tharaliba adasu mina pana khangloidaba lamhangum amadane asomdu romi su nana lujaraga bakoi marang tutuna madi nungai pa asamada nanaubi ga wadi sagani haduna losilli magi matawdu uba matamda masanu pin hangi tamo ngasidi yam nale kachatuino romido ikai boy kariyoi tamna khume khangde jan asukui base phiro nana set ba habase nongbu tarokte adubu ngasidi nang tamosu wakhalam phorale aduna ngatang koruge tobane mama musale nang seliba thabakto mai pa ko yo yenguto kaya da fajarabano nahan makai fajaraba saktamado nang ngausinabadagi pumang manghanbane ngasigi matungdagidi nang yu thap ngausinaba tawganu ko romina khume hoi ima ai tororoidabane gyan taragadabane ba ai chaloigi ima wai haram laga wakhal yam nungaina romi sakhi romi su matomta lae makhoi gu na sa hanakiba bafum madu yore makhoi ni ubu matamda romi khare ikairame adubu ikai na makhoi ni ga managta tamna sangi mama nabi aduna khara lama thedo kharaga romi yamadina naubi wari sana halle ahan bori sabana ko oire romi di mag masa pumba pakhat pana kaino matore humang kangi mag matodu ubu matamda na naubi na mabu lona yelaga nophe tawe ngasidi mag saktamase hana gasyam na manade mamang di mag phajara saktamase masana kamjabana yemu yam nungairamde adubu ngasidi ipa phajaba magi matodu ubada na naubi na mun yelaga tamna hare aibu ubada nang humang kang lebu du kadino aibu kibrane romi na makume khangde aigi sasi kano matawe miun kana songi
Nanaubina haire. Karimta khangano. Pakhatkano. Aisi mini lai natte. Nang naibu kirabadi akhoi anidi karamna wari sanagani. Asuk fajarab nang saktamase. Kadigino. Nahan makai asuma leba yadra. Kidobigi leitribano. Romina khume. Khangde. Ai kadi haigadabano. As ai kino matowe. Ado nangdu ngondi yarabo. Mana hairibado. Magi mamai dudi nanaubidi yeng manatte. Nakalamrum do tholaka haibane. Nanaubina mahaire. Kainu yarba haibo. Nangna hairi dubu kanadano. Romina khume. Nangondane. Nanaubina. Engonda oiraga karigi. Engondi yenga haidriba. Maidana sumna uthulidna karigi. Romina hai. Ai yengba ngamde. Ai yam pakalle. Nanaubina. Nopetaruga hai. Is. Mayamna kanba nangna. Karigino ngasidi. Engonda mai soliba. Aidi. Nupana mai sonbase. Pamde. Thauna leiba. Wangang basu. Kidana dongdong ngangbado. Yam pame. Nangna hairiba wado. Engondi yenga hairo. Ai yarageba. Nangna engondi yenga haidradi. Ai yaba gamloi. Romina. As. Ai haiba gamloiba. Yengdar suyane. Asing yaraba natra. Nanaubina khume. Yarage. Ado. Engona mukta mundi yenga hairo. Ai bunuksi haina. Ai yageba. Romi. Ikai na. Kiru tauna. Nanaubidi yengi. Aduga. Mangonda haibatang yelamlaga. As. Ai ngamaroi. Wai jaraga no taki. Nanaubina mahare. Ado. Ai ngasidi nangonda wakara haige. Ai nangna haibasu yabane. Aduga aina haiba wasu nangna tabigadra. Romina khume. Kai wanu hayo. Ai yage. Nanaubina mahare. Nupa moy bataradi basamu phana. Nana lebado. Yam pamze. Apapis dak charaga. Nasado. Karasano. Nasado karasole. Aduga. Nangna yuthaba ngawsinabadi aina thingba ngamde. Tawbatabu imanabisinga magdadi ngawsinabigano. Fazana leiba sabiyo. Aduga aishu nangna pamdaba thaba amata phawba. Aina tawroi. Nupa atabu koinaba. Nungaitaba paw amata phawba. Aina nangonda tahalloi. Aina hairiba wadabu nangbu kari khanbano. Romisu nanaubina hairiba wasingado tarba matungda tamna khume. Ai nangna haiba khudma puna yage. Nangna aigidama lepiraba. Aigidamakta khumum hongdaba tarabadi ai ngawsinaba toke. Aduga aishu afaba lambida khongthinge. Ado nangise engona matam lenba aibu sanabadi nattiko. Nanaubina khume. Aduga matawgadaba nupido ai natte. Ai nangi pusiba lamjingkani. Akhoi ani nuksi panthung yonaba satminnabado ai pame. Magi wahising aduna Romigi thamoidi amuki hena pele. Asumna makhoi ani nungai body kaya ama sarab kitungda. Hojikti makhoi puna yumna halaknare. Romidi harauba nungai ba kaya aduna maga mamanaba anida wari puna tammi. Sare mamanaba anisu Romigi nungai ba paro taba matamda haraurame. Tumbina hanare. Adudi ngasidi amukina nungai banina. Ngasigi party asidi nangna puna kong batabane. Lili ani humdi akoy chanaba torasi. Romina khume. As yu thakpa hairaga akoy ani go nadi ain offer tawge. Aidi yu thakpa se lebasira khalle. Thoibana khume. As taning de ko ngarang da nupi yari. Aduga mana wa amani harapki damakta nangate thariba. Nupi hasidi asingaktani. Yu thakpa sibu nakoy akoy tro. Pakhang kaya mga si yu thakli. Makoy su phajaba nupi kaya makoyri. Asibu kidoy haige. Mana harapka matamda. Hoy da khumu. Magi mangdabudi karimata tawdaba saw. Aduga akoy nakoy punam matamdadi nang aduga wadu di palakano. Akoy se pilingadi hawinarpane. Aduga nangna ngarang nupi maka yakibgidamak asumna tawba tokini habadi hayaningde. Romisu mamanaba anina aduna sarakpadagi kadi haigani. As farase nakoyna habadi yarage. Asumna yaki namutugin namdang amasu makoy yu yamathaki fazana ngauki.
Numidangi matam Romi yu ngauraga yumda halae magi mato udu ubu matamda mamaga masan nupi gadi amukyana saurami ngang sungange maman hairami ibungo nang buju thakpa tole habadaine aduga kari gino ngauraga lalibade Romi di yu ngawbigini saaduna astading demta angondo kanabda ngalakano ay tumba sangle ay chak chaning de ma ay kara sangle asumna haram laga kara sangki wasum ta haibang amudre mamaga masano piye duga munna munna jinaraga masano pin mamada tapna ngatai aduga mamada haramne ima akoi tamo sibu kaino mantori sibu karamba kandano mana gyan tarak durba sibu mamana kume ibema aishu haiba yaba haire yenguto taurisini lao tumurase asum wakan nuwaita mamaga masano piye duga tumba sange numitugi no ngalakpa ayuki matamne Romi magi mamada kanna ngangi ima ay phone paide phone ama leige pasa piyo mamana khume kya piba phone no nang leidri badaba Romi no khume imana basingdi atang yano pai aigisu lupa lisin taraga ba phulum ta paige mamana hare aduga pasa dudi hawikta leiti khara leiraga leyo wahaidu taba matamda Romi na saurae aisu pakhang ni ima nahan makai aisu phone layo haduna sungang dabane khangde pasa piro phone laidrabadi nakhoi pamda thabak yamna ai torakani maman haire ibungo hauju makidi nang hariba lupa lising tarado leitabagi iman haiban ima sunangi phone do leiroi haidadana leigani matam kharadangdi nang ayo haibane Romi na khume khangde ngasigi namita pida bataradi ay kidawi yengo asunda maharaga thongalam bathoki madi phone paida banina nanawbiga maga wari sana ba kidaw bidi pame adubu nisahana charak panina kainom ta hainaba matamda nena tana wari saba yadaba ting hekta pan sauning bakaya amagi wakhaldi Romida adum phawre phone lainaba pesa piyo yada haduna Romi numitiga ayuktusu taptana ngawraga yumda halae aduga yumda lan tawduna posai kaya bilang khaire mamanadi phanakan haije adubu taba ko leite magi kala thalama posai kaya amasu phungkai kaire masanu pida pakhatjabana pangkapta kabe tamo nang aduma tawguna haduna theme mayamba adudi thangnabadu yum saraga lebani adubu manano pagi kai henba maksina bama taw aduda amukusu sawning ba henbadagi achau sai ma paraga taptana kalle Putai Romi su yu ngor ga laure halo aibu halo nakhoi na aibu halaga nakhoi gi ningba thunglo aibu halo haduna laure aidi sire kadabane aidi makhra kadabane kabla ga su amuk hai mama su masa ko banina Romi bu theme ibung namu mut gyan taro kadobage nangi phone do imana sudana leigani namu gyan taro nayamana ngangu sei batori base namu phone ni budagini Namun sita bagi natte Romi na khume yare nakhoi kanam tingona harakano ai yumsi gi khudi makse punna khanglabane ai khanglabane harisine wai se haraga kabla ga Romi mag phangna tumki mamaga masan nupi gadi amuke na wajarame thawai nungaramde ayuki saksu Romi sakide mayamba aduna di asawbe henbana mangon dile baga laure ima asiga ngangse phataba ngangne matungdadi akhoi kari matharakano mana suna tori makhai ai asida pakla loi ai chalakoi asumna saruga sakki mama amadi masan nupieda makhoi ani tabako naraga mangonda kapla ka phamle Romi na sak chadrabanina makhoi su sak chabi yadre nuthingi pung amani tarak padai phawa makhoi ani phamle ngihaktangi matungdadi nanawbina magma mandabe dubu Romi gimna tharae Tharaliba adusu magi phone number piba tharakpane mamanabi adudi asumna yumna lanthoge habadi khangdabanina mana chalakka matamda mama aduga masanupi adugana kaplaga leibadu uba matamdadi mamanabi aduna hangi isen ima kidobu yorage nakhoi kaplaga leiba sibu kidobu yorbage isen namadi mamado kari mata khumde
Hanjin hanjin toina hangbadagi ichana tamna khumme. Khangde akhoi tamose akhoi na phana kana haijabani. Tabidre hojuktasu akhoi tamochona mabu kana phoi. Mabu phuba matamdasu akhoi ni yengba ngamde. Ngashina ba oktaba thabakse tawruna haijabani. Suya yade ngasisu lupa lising 10 piyo phol legi hai. Adubu ima akhoi di kadai puthokani. Dong ni ngayo hairubagini. Mani ju thalaga laalaga posai kaya ma thugariba yumsida lan tholibase. Ai tasena ma hiningde. Ima nangse narabi yam thiko asumna mamagi mathong du yelaga masanu pina kolaga kabbe. Mama nabi adusu wari singu taraba kitungdadi mana laliba aduna phone ba piba lakpane. Tawriba irang aduna maram moraga masu makhatana wama thairamdre. Ngak tung leramlaga chalaga haduna chakhe. Aduga mama nabi nanawbida wari sarame. Nanawbi nang Rumi khanabsi to hayengwai nakhoi yumgi misingna aibu sarakani. Ai mating bang matalakle. Madi ngausinabsu hande. Oktaba thabak kaya ama adum tawe. Ngasi maksu nakhoi yumda lan thoe. Nangna phone ba piu harambada ai piramda bilak labane. Maga mamaga mayam makhoi puna khanaba male. Mamaga masanupi adugasu sak chaude. Asigino pase orodaba nupane. Aisu kari wakhandigino khangde. Mana ngarang takpadagi nangonda paude hairure. Adubu hayeng matam amada nang mongonda leba matamda yamna wagane. To ko nang ma khanarorono. Nanawbina tamna khumme. Ngasi khanariba dudi kari maramgino maram khangra. Mama nabi aduna khumme. Lupa lising 10 piyo phol legi haiba male. Adugi phol legi yadabagi ora male. Yu thalaga halalaga yumda mana lan torido. Nanawbina amo tamna khumme. O ado aigidi mana ahanbane. Ai kanaguma nupa amada phawa hana khangnarakte. Ma ngaushine okte habdi khangi. Adubu ngaushine okte haduna ai mangondagi lapthokpudi pamde. Phattaba mabu aina ngamjaba sangda honaraga afaba ohenbini. Aina mangondagi lapthokkiba taradi masina amukki hena mangonda khudong thiba kaya ama thokiba yai. Magi phone do aina pirage. Ai hayeng langsil ama salaga leiruge. Mama nabi duna khumme. Tawruno nangna mateng phana panglasu oigadabu nupa natte. Pairiba phone adu yonthoraga amu kai kina togadabu nupane. Nanawbina khumme. Oiningbo oisano. Ado nangna aigi mateng khara pangbiyo. Aina phone adu leiraba matungda maga aigi wari sananaba nana khara honnabiyo. Nangna aigi mateng pangbibani. Ahanba oina maga aiga nuksinahanbani. Ai wakhal hongo pamde. Maga aiga phajana khangnaba pame. Wahai haraga numitugi matung nini subu numittani. Nanawbina maga nuksinaba romida pinaba phone ama laiki. Mama nabina mateng panglaga makhoi anu nanaba mafam ama sinbiki. Aduga nanawbina khudol lamo oina romida phone adu piki. Romi numitudi yu thakte. Nanawbina phone piraka matamda mahak tasena ma ikairame. Phone adu su lobunga lamde. Tumina notharaga lerame. Nanawbina tamna haire. Se akhoi ni wari sananabani. Aina nangbu nuksibagi khudolni. Lekaigi misingna atopa misingna namu ngausinai okte haduna yamna haine. Adubu ai nangidama lepkani. Aidi nangidama hingani. Aina haiba wada nangna tabidaba yadaba tarasu nangna haiba khutimakti aina tagani aina yagani. Wahai haraga nanawbi puning yama nusina hingna kablae. Mana ngangleba tawribado pendaba warauba khara yawi haibadi romisu khange. Romisu handakti yamna ikairame. Mina masingna thabidraba okte hainaraba mahakbu nanawbinadi kayagimati khanjaramba kayagimati nusibiramba punamasing asi khalbu matamda mahak ikai nusiya nakhi. Wamata ngamu ngamdana tumina laiki. Numitugi numidanga matamda Romi tumba yada wakhal yamna khalle. Aina ngausinariba aina oktaba tawribase asiba chumlibra
ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯔꯣꯃꯤ ꯍꯤꯟ ꯍꯤꯟꯅ ꯀꯞꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯣꯃꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯛꯑꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯔꯣꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯍꯜꯂꯕ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯛꯑꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯌꯥꯗ ꯍꯤꯟ ꯍꯤꯟꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯔꯣꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯔꯣꯃꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ